Reformierakonna valimisüüdest saame teadmise, et nad on tugevad. Kui tugevad, siis peaks ikka jõud ka taga olema. Kõlab ju hästi ja julgustavalt. Ent paraku kangastub silm ette idanaabrite elutarkus. Sila jest umaninade. Maakeeli tähendakse seda, et kui jõud on, siis mõistust pole vajagi. Teades Andrus Ansipi pseudoliberaalse ideoloogiale tugenevat utopistliku lubadust viia rikkama riigi hulka, saame täie tõsidusega väita, et vähemalt oma hüüdlausega ei ole Reformierakond vääratanud ja mõistusega on neil tõesti nii, nagu on.